Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 3, a neu 31 pan 35 ciang. Tua khit ciangin a nu le a sanggamte hong pai uh a, a pualamah dingin amah a samsak uh hi. Ama kimkotah mihonpi tu a, amaute in ama kiangah, "Na nu le na sanggamte a pualamah omin nang hong samsak uh hi," a ci hi. Tua ciangin amah in, "Ka nu le ka sanggamte kua ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin amah in ama kimkota tute en a, "En un, hih mite in ka nu le ka sanggamte ahi uh hi. Pasian deihna banga a gamtate in ka sanggampa, ka sanggamnu le ka nu ahi uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.